Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich. Tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie. Bardzo gorąco Was pozdrawiam na początku Adwentu 2025 roku. To jest taki szczególny czas, który nas raczej skłania ku radości niż ku smutkowi, ponieważ jest czasem radosnego oczekiwania na przyjście Pana. I zaczynamy od ciekawej Ewangelii, która nas przenosi oczywiście do Ziemi Świętej. A zanim o niej powiem, to chciałbym nas na chwilę zabrać właśnie na ulicę Jerozolimy. Nie wiem, czy pamiętacie, jeśli byliście tam kiedykolwiek, albo z filmów, że droga krzyżowa Jezusa przebiegała pośród codzienności. Czyli Jezus był prowadzony przez żołnierzy rzymskich, przez tłum uliczkami Jerozolimy między różnego rodzaju sklepami czy straganami. Był często popychany, spotykał tych ludzi dlatego, że szedł przez ich codzienność. To byli Szymon z Cyreny, Weronika czy płaczące niewiasty chociażby. Oni byli na tej trasie nie dlatego, że przyszli specjalnie, a dlatego, że byli tam zawsze. I dzisiaj Ewangelia wprowadza nas w bardzo ciekawe doświadczenie, takie, że Pan przyjdzie do nas pośród naszej codzienności. Pośród naszej codzienności. Czyli przyjdzie niezauważalnie, przyjdzie jak złodziej, mówi nam ewangelista. Przyjdzie, aby nas zabrać. Przyjdzie w powtórnym przyjściu, czyli przez paruzję. A więc pytanie pierwsze jest takie, jak przeżywam moją codzienność? Bo jeśli On przyjdzie, nie będzie się zapowiadał zupełnie, to przyjdzie właśnie dlatego, żeby mnie wziąć z tego miejsca, w którym jestem, z tego punktu, w którym się obecnie znajduję. W jakimś sensie jest to ta droga krzyżowa Jezusa pośród codziennych uliczek. Często mówimy o tym właśnie, że nie znamy dnia ani godziny, kiedy Pan po nas przyjdzie. I tak się dzieje. My księża o tym doskonale wiemy, kiedy spotykamy się z osobami, które utraciły osoby bliskie. Ktoś zmarł nagle, ktoś zmarł, mimo że kilka minut wcześniej był widziany, rozmawiało się z nim, nagle po prostu został wzięty przez Jezusa. Więc warto na początku Adwentu zadać sobie pytanie, jaka jest moja codzienność. Czasami Kościół w swojej takiej liturgicznej oprawie generalnie przeżywa wszystko na wysokim C. I my również próbujemy przeżywać wiele rzeczy na wysokim C. Zawsze mamy być korekt, mamy być eleganccy, przyzwyczajeni do tego, żeby do nas ludzie chwalić, podczas gdy tak naprawdę najważniejsza jest codzienność. To często mówi się o tym, że Jezus przychodzi w tak zwanej codzienności. Uświęcamy się w rzeczywistości, w której żyjemy na co dzień. A więc jaka ona jest? Gdyby dzisiaj Jezus przyszedł w tym momencie, w którym jestem ja teraz w mojej bibliotece, tuż przed obiadem, a chwilę po przywiezieniu świec adwentowych z katedry do miłosierdzia, jaki jestem, jakiego mnie Jezus zastanie. Nie? Dlatego też warto dodać jeszcze jedną ważną rzecz, że Bóg chce mnie takiego, jak chciałbym ja być, właśnie w tym, co się nazywa codziennością. Jak przeżywam chociażby czas wolny, moje wieczory, czy dni wolne. Czy są to miejsca, momenty, przestrzenie, w których Jezus może mnie odnaleźć i nie będę się wstydził, nie? Czasami niektórzy nawet czekają do wieczora, żeby zgrzeszyć, albo do nocy, żeby zgrzeszyć.
Więc czekają na pewnego rodzaju słodycze, negatywne słodycze, grzeszne słodycze i myślą o nich czasami bardzo długo, nie? A przecież Bóg jest obecny w moim życiu zawsze, także w mojej codzienności. Dlatego w tym momencie bardzo mocno trzeba podkreślić słowa, które są mottem Adwentu. Czuwajcie, czuwajcie, prostujcie ścieżki swojego życia, bo Pan przychodzi, bo Pan przychodzi. Stąd zachęcam nas także do tego, aby ten wątek, o którym mówię, przyłożyć do życia wspólnotowego. Życie wspólnotowe ma swoje piękne wymiary, ale najczęściej, czy prawie zawsze, weryfikuje się w mojej codzienności. Dla konsekrowanych to będzie reguła życia. Dla osób, które są trynitarzami, będzie też ta ich reguła. A dla nas, członków wspólnoty, członków ruchów, to będzie chociażby codzienność oparta o atelier, nawet nie o adorację, nie o samą Eucharystię, tylko o atelier. Bo atelier jest wyrazem codzienności, bo spotykamy się raz w tygodniu, co tydzień, krok za krokiem, step by step, po to, żeby Pan nas poprowadził, nie? To jest ważne, bo czasami nawet mam takie pokusy w naszych wspólnotach, aby być tam, gdzie wszyscy świecą, błyszczą, nie? My też się dołączamy, ubieramy się w małe garnitury, ładne garnitury, wkładamy nowe koloratki, czy nowe buty, nowe suknie, chodzi o Panie, i idziemy tam, gdzie wszyscy się cieszą. Podczas gdy Jezus wcale w tym momencie nie musi się aż tak bardzo cieszyć. On czeka na naszą codzienność. Nie znamy dnia ani godziny, a więc czuwajmy. Kochani, życzę Wam w tym Adwencie dużo radości z pokonywania siebie. Stwórzmy może małą regułę adwentową, może więcej adoracji, może mniej posiłków, może więcej modlitwy, analizy siebie samego. Kto wie? Każdy z nas, myślę, że najlepiej wie, w jakim miejscu, w jakiej przestrzeni powinien dokonać, czy ustalić sobie małą regułę życia. Tylko 4-tygodniową, nie całą nawet, bo tak wygląda Adwent. Zatem prostujcie ścieżki waszego życia. Zapalmy światła Panu. Niech On przyjdzie i nas weźmie, kiedy chce. Najczęściej przychodzi nieoczekiwany, czyli w naszej codzienności. Pamiętajmy o tym. Szczęść Boże.